Muy buenas a todos, chicos y chicas, aquí Dan. Volvemos a darle cañita a los gameplays. Volvemos con la serie de Shinchan, el corredor de Kasukabe, donde la habíamos dejado en el anterior vídeo. Ya sabéis que empezamos con la etapa de la película, vale, nos quedamos aquí en el... hicimos los 3 primeros niveles y hoy vamos a hacer el cuarto, vale. Entonces, si os parece bien, vamos a darle cañita, ¿vale, chicos?回してみれば？コスプレガチャ！えい！新しいステージが開放されたぞ！コスプレガチャ！えい！閉じるぞ！戻るぞ！コスプレするぞ！激レア！閉じるぞ！閉じるぞ！ノーマルステージ！
ここにする？スタート！出発を進行！やっ！ノーマルステージ！新しいステージが開放されたぞ！ここにする？戻るぞ！ガチャ！コスプレガチャ！えい！閉じるぞ！ここにする？スタート！
Pues nada, gente, me desmuteo ya. Hemos desbloqueado. Mira, la etapa 16 la hemos abierto, perfecto. Aquí vamos a ver qué nos toca, que tenemos bastante. ¡Oh! Y... ¡Toma! Primero. Bueno, joder, si son todos repetidos. Bueno, no pasa nada. Por lo menos nos han salido dos nuevos. Vamos a ver si volvemos a tener suerte. Mira, otro. Joder, bueno, por lo menos, oye, hemos conseguido 3 disfraces más. Mira, aquí me falta uno para completarlo. Y lo demás, aquí más o menos ya los tengo casi todos completados, mirad. Ya sabéis que voy adelantando, me falta el 3 porque me falta un disfraz, ¿vale? Pero lo demás ya está todo completado. Ya sabéis que lo juego un poco fuera del gameplay porque es que si no se va a hacer una serie larguísima, ¿vale? Pero bueno, de momento vamos avanzando bastante. Vamos a ver si nos da para... de momento tenemos al nevado. Vamos a ver aquí. No me da para nada. 25.000, 50.000, ¿qué va? No me da para nada. Ni pa' pipa me da. Vamos a ver si podemos ir desbloqueando algún personaje más para que nos eche una mano. Este tampoco. Es que me gustaría uno de los... Mira, este lo podemos conseguir. Vale. El cerdito valiente. Y de... No. Creo que esto no puedo todavía. Bueno, pues nada, chicos. Espero que os haya gustado el gameplay de hoy. No me quiero enrollar mucho más. Y nada, de verdad, muchísimas gracias a todos por vuestro cariño y por vuestro apoyo. De verdad, sin vosotros esto no sería posible. Y sé que me hago más pesado que el ajo. Pero, bueno, más pesado que el ajo, no, que me repito más que el ajo. Es que ya no sé ni hablar a estas horas de la tarde. Pero bueno, chicos, veréis en la pestaña de comunidad del canal que tenéis un Discord por si os queréis unir con nosotros, ¿vale? Y nada, no me enrollo más. Gente, un abrazo enorme, un beso gigante y hasta la próxima. ¡Cuídalos!